Atum labangso Lok Sabha election, parliamentary election ke itum aphan isi kethedung election lo lake. Athe Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat ke lake itum parliamentary struggle. Itum arjuding klui pen Karbi Anglong arat akemang ta Hemprek ama. Labangso Hemprek kangthim pini arni itum longlelang. Ningkan 72 pleng-etlo. Political party ke bang ulo. Bentang bomlo. ASDC ta ruling lo. Rat aphan nangthanlo, Hemprek amen pen rat kintu tumlo, seta rat nangchongkidet. Lason lasi Congress aphan meji mene pusi Congress anta itum pihailo. Seta along nangchongkidetlo. Lason lasi itum Sabka Saath, Sabka Vikas pu Modi kipi pen ajok. Itum aphanta hala Rajnath Singh tame nangchaktekanglo. L.K. Advani nangchaktekanglo. Lapen lasonsi Amit Shah nangchaktekanglo. Malai hui pen ajok rat atum aning kachethe dolo BJP aphan. BJP kedo arni pusi itum la Hemprek longpo bon pusi Horen Sing Bey kehai pihai dolo. Seta pini ningkan 10 pleng-et aphi ta itum aphan nangchongkidetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aduk kave chingvailo, non adihu komatsi itum Karbi Anglong aphan pajok thek ma. Karbi Anglong Hemprek kelongle pen apot, Sixth Schedule kepangtangdet pen apot, Karbi Anglong ke virdet asonlo. Lasi bangso kevir pen kepajokji aphan pusi APHLC karjap binong. Lake inglong akhei aphan karjap binong lake. La rat ta chini peme nangji. Lasi kedamtang ahut APHLC party pen akehai J.I. Kathar aphansi candidate ingvai ponlo. Kebi kethe akemang phar sarpi sarpo kethe kere do-an atum pen chingki chethansi alangliphan democratically ateng pen ingvai ponlo. Halaso kangvai ahut J.I. Kathar akehai lamchak chipilo rat aphan. Halabangso alamchak lo pini rat atum kedeng nangji pusi nelitum ahin pen keduk kave rat through social media ahut chingki pachini. Alangli lamchak chipilo, alangli kehai arni pen amatsi puthot arni Hemprek kepelongvekji aphan alangli sai klempo. Ningkan pho angbong alangli Hemprek pelongvekji pusi alangli lamchak chipithiplo.